Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абон эфиры. Ӕхсӕн хицауадон къамисы уынаффӕ хицауады рабадты ӕркастысты паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законопроектмӕ. Ӕстӕм марты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ президент схорзӕхджын кодта сӕ куысты чи расгуыхт, уыцы сылгоймӕгты. Сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн аивӕдты лицейы байгом равдыст. Хицауады рабадт ӕркастысты паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законопроектмӕ. Уый фӕдыл хыгъд сарӕзта хицауады сӕрдары хӕдивӕг финансты министр Тадтаты Дзамбулат. Ӕркастысты ма республикӕйы ӕмбӕстӕгты хӕцӕнгарзӕй схорзӕх кӕныны уынаффӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстмӕ. Рабадты рӕстӕджы хицауады сӕргълӕууӕг Джусойты Константин фыццаг рады арфӕ ракодта сылгоймӕгтӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Уый фӕстӕ байхъуыстой финансты министр Тадтаты Дзамболаты докладмӕ. Законопроекты дзырд цыд ацы аз паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Ивындзинӕдтӕ ист ӕрцыдысты, цӕмӕй 2025 азы бюджеты цы хцайы фӕрӕзтӕ баззад, уыдон рахӕссой ацы азмӕ. У нас остатки по инвестпрограмме составили 175 миллионов 353 тысячи 310 рублей. Значит, также во исполнение решения пунктов, во исполнение пунктов решения сопредседателей межправкомиссии, которое подписано 21 февраля 2024 года, предлагаются изменения в доходную часть государственного бюджета, которая составляет в размере 65 миллионов 532 тысячи 540 рублей. И одновременным уменьшением по статье «Финансовая помощь» в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы на 50 миллионов рублей. Поясняю коллегам, что эти 50 миллионов, они перераспределяются из инвестпрограммы в базовую помощь для того, чтобы очередным траншем погасить задолженность Республики Южная Осетия перед Российской Федерацией по поставке электроэнергии. Министртӕ ма растыл банымадтой машинӕ скъӕрыны бартӕ ӕмӕ фӕлварӕнты райсыны фӕткӕвӕрдтӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны хъуыды. Данное постановление позволит устранить негативное влияние на безопасность как самого выпускника, так и других участников дорожного движения, повысить уровень и качество представляемых услуг по обучению будущих водителей автошкол. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у автоскъолайы ахуыргӕнджыты квалификацийы фарстмӕ дӕр хъус ӕрдарын. Повысятся и требования к наличию в автошколе преподавателей с соответствующей квалификацией. Рабадты рӕстӕджы ма министртӕ растыл банымадтой, ацы аз февралы мӕйы нӕ горӕты цӕрӕгӕн зынгсивӕрзты рӕстӕджы йӕ хӕдзар кӕй басыгъд, уый тыххӕй фӕсауӕрцон фондӕй хцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Гобозтагондӕ Коцты Аида информацион рауагъд абон. Ӕстӕм марты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта сӕ куысты рӕстӕджы чи расгуыхт, уыцы сылгоймӕгтӕн. Хӕстон архӕйдтыты чи фӕцӕф, уыдон фарсмӕ балӕууыны фонды сӕргълӕууӕг Плиты Мадинӕйӕн та президент схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Къорд педагогы та саккаг кодта сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын нӕмттӕй. Сылгоймӕгты дунеон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Гаглойты Алан радта бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕ. Фыццаджыдӕр уал президент сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта ӕмӕ банысан кодта, уыдон Ирыстонӕн иууыл зындӕр дуджы уыдысты нӕлгоймӕгты фарсмӕ ӕмӕ тох кодтой сӕрибарыл. Сабыр царды дӕр уыдоны стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ паддзахады размӕцыды хъуыддагмӕ, загъта президент. Ирыстонӕн йӕ сылгоймӕгтӕ дӕр ахӕм нӕлгоймаджы тых равдыстой, ахӕм лӕгдзинад равдыстой ӕппӕты уӕззаудӕр рӕстӕджы дӕр. Ӕмӕ абоны бон-иу ӕрмӕстдӕр сӕ хъуыддаджы тыххӕй дӕр уӕздан бус. Хуыцау ноджыдӕр нӕниздзинад раттӕд, тӕрхон раттӕд, ӕмӕ уымӕй цыдӕриддӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сылгоймӕгтӕ исӕвдоныл ацы рӕсугъд бӕрӕгбон хорзӕй сӕвӕр, цыдӕриддӕр уӕхи мидӕг рӕсугъд хъуыды, рӕсугъд фӕнд хӕссут, ӕвдонӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд, ӕмӕ мах дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй уын уӕ сырд дӕр, уӕ хъуыддӕгтӕ дӕр, уӕ хъуыдытӕ дӕр рӕсугъддӕр кӕнӕм. Президенты къухӕй бӕрзонд хорзӕхтӕ райстой алы къабазы кусджытӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, депутаттӕ, ӕфсӕддонтӕ, журналисттӕ. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Гаглоевой Розе Борисовне. Абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ стыр бузныг уын мӕ фыдӕбоны тыххӕй. Ӕмӕ мах дӕр бузныг стӕм, чи рхъуыды кӕнын байдайы ӕмӕ фадат чи раттын байдайы, цӕмӕй бузныг дӕр зӕгъӕм ӕмӕ уӕлдӕр скӕнӕм ахӕм адӕмтӕн иууылдӕр. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Гассиевой Тине Черминовне. Сахъатджынты фонды сӕрдарӕн та президент радта хӕлардзинады орден. Дӕ бон куы загътон сылгоймаг уӕвгӕ, нӕлгоймагы тых, хъуыды ӕмӕ хъайтардзинад ӕвдисын Байлаты Марина Мироновна дӕр ӕвдонмӕ хъӕуы кӕсы абон дӕр. Ашы тыхст рӕстӕджыты ветерантӕй чи баззади, ме нӕниздзинадӕй чи бафхӕрди, сӕвдоны уӕгъд нӕ уазы тымбыл сӕ кӕны, гъдау сын кӕны, лӕггад сын кӕны. Мӕ мах дӕр ӕвӕццӕгӕн уӕвгӕ нӕ фадӕттӕм гӕсгӕ мах дӕр сӕ фарс нӕ балӕууӕм ӕмӕ сӕм фӕкӕсын бой. Ашы хорзӕхӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлдис, ӕмӕ мӕм ас хорзӕхимӕ ӕмбӕлы стыр бузныгы ныхӕстӕ. Ӕмӕ нын нӕ низимӕ нӕ маст. Бирӕ бӕстӕтимӕ кусӕм, ме уӕнг нӕ фесафджыстӕм, уӕ разы хъахъхъӕнджыты раз сӕрӕнбонтӕ. Сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ме фсымӕр мын ма фӕндзӕм паддзахадимӕ дӕр иудзинад сӕвӕры бантыстӕн Сирияйы Башар Асады супруга поддержка кӕны, къӕвда дӕр нӕм кӕсы мӕнӕн. Вехосӕй семӕ дӕр башинадыр сӕвджени. Мах стыр бузныг хъуамӕ зӕгъон хъахъхъӕнджыты номӕй дӕр. Кӕронбӕттӕны ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн президент ноджы иу хатт раарфӕ кодта ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Сылгоймӕгты дунеон бӕрӕгбоны размӕ Цхинвалы байгом нывкӕнынад декоративон ӕмӕ ӕрмгуыстады армукъа. Сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой адӕмон сфӕлдыстады дӕснытӕ. Куыстытӕ феныны фӕстӕ гӕнӕн уыд сӕ балхӕнын дӕр. Вещь, сделанная своими руками, получается неповторимой. Каждый мастер вкладывает в нее свою индивидуальность, свои чувства, фантазию, мастерство. Зынаргъ сылгоймӕгтӕн ахӕм номимӕ сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбонмӕ Сывӕллӕтты парчы байгом нывкӕнынад декоративон адӕмон аивад ӕмӕ ӕрмгуыстады армукъа. Мадзал бацӕттӕ кодта Адӕмон сфӕлдыстады республикон центр Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Сӕ куыстытӕ рӕгъмӕ рахастой 42 ӕрмдӕсныйы. Хочу поблагодарить организаторов Центр народного творчества при Министерстве культуры и при поддержке Министерства культуры, которые сегодня организовали данное мероприятие, и пожелать всем участникам успехов, чтобы они были довольны своей сегодняшней, своим участием в этом мероприятии. Также хочу, пользуясь случаем, поздравить всех женщин республики с наступающим праздником радости, добра, тепла и уюта в каждом доме. Мадзалы сӕйраг нысан уыд адӕмон декоративон ӕмӕ ӕрмгуыстады дзаумӕттӕ равдисын ӕмӕ ӕрмдӕснытӕн сӕ арӕхстдзинад парахат кӕнын фадӕттӕ раттын. Это, в принципе, первая ярмарка, посвященная Международному женскому дню 8 марта. В нем принимают участие все мастера, самодеятельные, умельцы. Тут есть по разным жанрам принимают. Есть изделия по дереву, бисероплетение, браслетики есть, это самое, игрушки. Армукъа гом уыд изӕры 5 сахатмӕ. Хайад дзы райстой кӕй фӕндыд, уыдон стырӕй чысылӕй. Куыд хицӕн ӕрмдӕснытӕ, афтӕ уӕлӕмхас ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Мы участники от станции юных техников. Уже второй раз принимаем участие в ярмарках. У нас, значит, кружки пирографии, выжигания, столярного дела, декоративно-художественной резьбы по дереву. Представили мы посуду, украшения именно вот к дню 8 марта. В основном у нас работы детей, детские работы. Они сами тоже здесь находятся, тоже принимают участие. Им это очень интересно, поэтому мы опять здесь. Фенӕн дзы уыд хъӕдырмӕгӕй конд алыхуызон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ агуывзӕтӕ, тӕбын ӕмӕ хъуымацӕй конд хъазӕнтӕ, фӕлындзӕнтӕ, карз ӕмӕ адджын нозтытӕ, хиконд гуылтӕ, къафеттӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕндӕртӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Традицимӕ гӕсгӕ ӕстӕм мартмӕ аивӕдты лицейы гом ӕрцыд скъоладзауты куыстыты равдыст. Уым равӕрдтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр тематикӕйыл конд нывтӕ. Экспозицийы фӕстӕ уыдонӕй арӕзт ӕрцӕуы архив. Ӕрвылазон традици бирӕ азты дӕргъы аивӕдты лицейы сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бонмӕ саразынц равдыст. Скъолайы алы уӕладзыгыл дӕр равӕрынц сывӕллӕтты конд нывтӕ. Равдысты ис 70 нывӕй фылдӕр. Нывгӕнӕн хайады сӕргълӕууӕг Дзӕгъиаты Альбина куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бонмӕ сывӕллӕттӕ бацӕттӕгонд равдыст йемыдзаг вӕййы алыгъуызон ирд ахорӕнтӕй. На сей раз поработали начальная школа. Обычно у нас студийные работают, а сейчас начальная школа. Дети, мне кажется, что начальная школа более младшего возраста, дети более душевные работы делают и более символичные работы. Они изобразили не только своих любимых учителей, но и своих бабушек, мам, сестер. И работы получились очень красочные. Равдыстмӕ ма йӕхи конд ныв бацӕттӕ кодта Лалыты Мария, уымӕн йӕ фыд ис сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ ацы аз Мария уый бӕсты дӕр раарфӕ кӕндзӕн йӕ мадӕн. Так как моего папы рядом со мной нету, я сама хочу подарить букет цветов моей маме. На своем рисунке я изобразила мишку с цветами и шарики. После этой выставки я хочу подарить цветов, букет цветов и этот рисунок своей маме. Ноджы ма иу ӕвзонг нывгӕнӕг Табуты Елизаветӕ йӕ куысты равдыста иудзинад, уарзондзинад ӕмӕ сныв кодта йӕ бинонты. Мою маму, бабушку, себя, брата и своего отца. Я изобразила на своем рисунке такую композицию, как будто мой отец и наши мужчины семьи покупают женщинам букеты. Равдыст фыццаджыдӕр бацӕттӕгонд ӕрцӕуы ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн. Уыдон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ арӕх фӕуазӕг вӕййынц алыгъуызон мадзӕлттӕм. Мӕнӕ дыккаг уӕладзыгмӕ схызтӕн, уӕд мӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ акалдтой уыйбӕрц рӕсугъддзинӕдтӕ федтон, куы акӕсат, хамӕ хуыздӕр нывтӕ, мӕ сывӕллӕтты нывтӕ дӕр дзы и, фӕд дис сыл кодтон. Бирӕ ахӕм ныв скодта мӕ, мӕхӕдӕг дӕр дзы ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ахӕм рӕсугъд нывтӕ скодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон мӕнӕ ахӕм аивадмӕ ӕмхиц куы уа, уӕд зӕрдӕхӕлардӕр уыдзӕни. Скъолайы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй скъоладзауты конд нывтӕ се ппӕт дӕр баззайынц лицейы архивы, уымӕн ӕмӕ къорд азты фӕстӕ ацы куыстытӕн уыдзӕн егъаудӕр нысаниуӕг. Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕстӕм марты дунеон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ дарддӕр кӕнӕм ӕхсӕнады хӕрзиуӕгмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕссӕг сылгоймӕгты тыххӕй репортажтӕ. Алчидӕр сӕ цы фӕдыздӕхӕны кусы, уый размӕцыдмӕ бахаста егъау хайбавӕрд. Нӕ радон ӕрмӕджы хъайтар у дохтыр Ӕрсойты Дианӕ. Нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ фембӕлд йемӕ. Тагъд ӕххуысы чи кусы, уыцы адӕмӕн сӕ куыст у вазыгджын ӕмӕ уӕззау. Дохтырты къухы ӕцӕгӕйдӕр ис адӕймаджы уд. Ӕрсойты Диана тагъд ӕххуысы дохтырӕй кусы ныр 34 азы. Райгуырд горӕт Цхинвалы, каст фӕцис 12-ӕм астӕуккаг скъола, уый фӕстӕ та Таджикистаны паддзахадон медицинон институт. 1990 азы кусын райдыдта Хуссар Ирыстоны тагъд ӕххуысы станцӕйы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕллойгӕ дӕр бакӕнынц, фӕлӕ куысты боны кӕрон сӕ фӕллад ӕрцӕуы, куы ахъуыды кӕны, кӕйдӕр мӕлӕтӕй фервӕзын кодтай, зӕгъгӕ. Женщина, значит, можно сказать, что она уже не то что агонировала, она уже была, можно было констатировать смерть на месте вот этой женщины молодой. И, значит, я когда ни пульса, ни дыхания уже не было. И тогда я, значит, опять-таки вот быстренько я говорю медсестре: быстро давайте начнем реанимационные мероприятия. И после всех вот наших, после нашей терапии, значит, там и дыхание появилось, и сердцебиение. И, конечно, мы быстренько отвезли в больницу. И сегодня же она, эта женщина живая, когда я ее встречаю, она меня всегда благодарит, особенно ее сын. Когда он меня видит, он постоянно останавливается и говорит мне спасибо большое. Тагъд ӕххуысы дохтыртӕ кусынц алы рӕстӕг дӕр, ӕхсӕвӕй бонӕй, сӕрдӕй зымӕгӕй, хур бон уа ӕви къӕвда, фӕллад уой ӕви улӕфт, ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Диана ӕрымысыд коронавирусы рӕстӕджы куыд куыстой, уыдӕттӕ. Дӕсгай суткӕтӕ уыдысты куысты ӕнӕацӕугӕйӕ. Йе мкусджытӕй бирӕтӕ фӕрынчын сты, иу дзы мӕлгӕ акодта. Целую неделю безвылазно я работала. Одну неделю. Я уже на ногах не стояла, я уже А просила. Кто-нибудь из ваших коллег заразился во время, ну, работы? Да, у нас коллега наша умерла. Ацы куыстуаты чи кусы, уыдонӕн дӕр, куыд махӕй, алкӕмӕн дӕр ис бинонтӕ, проблемӕтӕ, хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ алцыдӕр аиуварс кӕнынц, ӕххуысмӕ цӕуын куы бахъӕуы, уӕд. Цыфӕнды уавӕры дӕр ацӕуынц сӕ куыстмӕ, сӕ куыст та у адӕймаджы мӕлӕты дзӕмбытӕй раласын. У нас очень хорошие доктора, я знаю, у нас очень квалифицированные доктора, которые тоже постоянно, значит, оказывают помощь. Я им пожелаю здоровья, всех благ. Самое главное – здоровье. Ӕрсойты Дианӕйӕн ис иу фырт, ӕрӕджы ркодта бинойнаг. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы уа ӕнӕниз хъӕбулы хъӕбулты нана. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1, рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1, рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.